Nap mai, haba ya Akashvani Kohima, munyak lin nyat, hajani ma, haba li, hajam nap, hibak shat kaba minute, haban panga ngoi pa majami, sinap pa jinai phom kapchan sang jong bang ni pa. Sa jang thu, L Hiong Homai dan han. Sangwai sung ni sa muk thu. Chief Minister Neiphiu Rio e balai, locals thu ka, gang lam laman sing gai si, councillors thu ya, tok gang huk gai si ni bai sai e dike. Kohima lai, demonstration ching mai gang mai ka ya pa majami, ceasefire sa kong ni janan, hada, pu hu nang lak thu yang ai tu an sing nyek dike. Hada, Nagaland mongai, districts tu kam ba gai si lai, munyak len an da si, gang gong si kai ka han tan hu pa majami, Kohima, Kiphire, hada Tuensang thu lai, sini nyai nya li han nang ka, orange alert su dike. Lek pa sa jang thu. Chief Minister Neiphiu Rio homai, Urban Local Bodies, ULBs, ga JI nyu ba councillors thu sing gai si, ni ni orientation workshop Kohima lai, abai jong bang dike. ULBs haba ya chila thu tai si han ka mukhong gai pa majami, councillors thu ya, ni ong hale nang lak thu ma sandai si hada, chumpung ai tuk phong hang i ka sak ba su an sing gai si, tok gang mai ba huk ni bai sai e dike. Rio e balai, ULB haba ya na tha ba sing thu tam ba majami, sinyak thu lai nyu hi jong la phan nyai nya pho kai an si an gong pong sai e dike. Rio e balai, anti-defection sa kong ni ka san si, ordinance ngoi ka ba Legislative Assembly hibak ka tam ka han dan hu dike. Babai e balai, haba ULBs yam ma tu an sing gai si, Central Sokali lai ba sak ba ya da, mo pai ka han oksi nyu ba, phai lai kong la ba sam thu, multipurpose tung am, recreational parks, gari yong te hen sing thu, hada ULB homai khai gai da, tikai dai ba libu phai lai kong la ba lam thu ka mong su han e dike. Chief Minister i na doi, ULB office jong bang ai da hen sing gai si, mo pi jam sak ba su an dan hu ba majami, chila lai ba tuk phong hang i thu, lingai lai han nang ka, tau su hoi jam mong sam chi tikai dai han thong dike. Naga National Political Khong homai, lau phu sinyak thu ka lat na tho i thai ba, nyam thong ba, hada, yang nyu om si lo mo hu an dam ba ka khu ai, State Capital Kohima lai, mani, sinyak haja haja bai ai, demonstration a, ching mai gang mai ka ya dike. Haba song phung kap chan a, Angami Youth Organization, AYO homai lanai ya ba nike. Hada haba lai, sinyak thu sing lo lo ai ba, bai ai, gang ka hai si, Naga Political Khong ka, na chu ba tau tuk ba ka bu ya nai nyu an sing gai si, ngau anai haba kap chan ka han ya dike. Haphai ka, AYO ami, Nagaland Governor ka, shu lang i, haba ka chu ba la phan ya an sing gai si, memorandum nya ngai su dike. Memorandum ai sung nyu sa muk thu nya ngai su ba khung ka, ceasefire sa kong nyu long i gong si tam ba majami, gan le khung ka, o mai nyu ba sinyak pari haba sa kong nyu ai ma ka man gong pong sai chu mi na ba dan hu dike. Haba memorandum ka, sau ung dan hu ba lai, State Sokali homai pu hu sinyak thu yang ai tu an sing gai si, la phan mai ba ya ba majami, haba kai ba sa i dau gam ba hibak ka, chumpung i yau sa kong nyu gong song i tam da no ten sing gai si khum ba dan hu dike. Na doi organization homai, la no ba gan le khung thu ka, chumpung ai kem moi tui mong ai nyu tai han. Hada public thu nyu ba sing ai la i long no si na long tai han dan hu dike. Haba majami, AYO ami ceasefire monitoring khung am ka, GPRN, NSCN khang o khung thu i, yang nyu lo mo hu han nyam thong ba sa nyok ai na lai lang jama, sa kong i mong ba kai action gai han dan hu dike. Hada AYO phang ka nyu ba contractors ba ka, chumpung i sa ang tikai dai ba tau lam phu li to tikan dan hu dike. Nagaland mongai nyu ba districts tu kam ba gai si lai, munyak len an tha si, gang gong si, kai ba majami, gang mu gang theng om si hai ka han dan hu dike. Nagaland State Disaster Management Authority, NSDMA ami, bai hi gang hibak gang ban it ba ka dan hu ba lai, Kohima, Kiphire, hada Tuensang lai, gang long i gong si kai ka han sa chang dan hu dike. Hada, haba districts jam ka nyai nya li an sing gai si orange alert su dike. Ka sang sing thu lai, gang nyai si kai ba homai, ka chi lai nyu ba sing thu, Dimapur, Niuland, Chümoukedima, Bhandari, Bangdi, Tizit hada Tuli lai yung longkan ok sinyu ba haba yau chumi sha chang shu teke. Hanang ka NSDMA homai nanglak thei pa ka lisi ha sinyu an singai si sha yan shu teke. Akashvani Kohima ka bu sha chang thei na to i shom nyi ba. Haba sha chang thei News on AIR app hada YouTube channel AIR News Kohima kau pang okhan. Chief Minister Neiphiu Rio i Khemnyuan jei hinau hada nya hinau thei pau tawai biam mo salam tan hi teke. Rio i haba man yi shu ba mo homai shei hili he sham si gat pa machami shimong hada nok nyu a ka shan dai ba long pa nyu kahan mong lam ba tan hi teke. School Leadership Development Program, SLDP, ka bu nga ba bu batch state ai ba lai bang sham thei ka bu shang ching thei chom pani ba an ba cham singai si mani SCERT Kohima lai ya teke. Haba linyang huk SLDP training a School Leadership Academy, SIEMAT, SCERT hada Nagaland Education Project, The Lighthouse, Nectar, am macham ka khai gai da lai bang sham lau lau ka bu shang ching thei ka hang kau i hada taulam cha nying ngan singai si ya ba nike. Kapchan Chongbang ba hibak ka Joint Director SCERT hada Cell Head SIEMAT Ajetla Ao i haba training ka om ba pau ka gong ko ba nyu bu huk gai han hada hibak i si skill thei update gai den singai si thong teke. Tuensang ching mong ai ba Sikhel Relief Camp ai mani shulang ba sha thai u teke. Sha thai hibak ka Deputy Commissioner Tuensang, Lieutenant Tongpi Rutsa homai departments thei lau lau ka relief camp ai chumpung i ya an hang kau i thei i ai dan hi teke. Panyi i situation gong ai tai bu ka shan chi shau ung relief camp hada night shift camp ni mani mong a ka u ai gi han sha yan chu teke. Panyi i shau ung e balai nanglak thei u am masik relief camp ai pai ai nyu da le da nyu shang DDMA camp Tuensang Sikhel ai pai ai chumpung ai man shu ai du han tan hi teke. Deputy Commissioner Tuensang, Lieutenant Tongpi Rutsa i sha yan chu balai, Longkhim hada Mangaki a ka National Highway lam khoni mani ya, shang kha ba nagai cha man ba khari thei singai si lungai tam ba tan hi teke. Sichau ri hek ba nagai cha long ba khari thei singai si sha yan mang shu da si na long thei han ngau kam shu teke. Sha chang thei to si ka shung yu sha muk thei cham nyok ai tan hi nyi ba. Chief Minister Neiphiu Rio i e balai locals thei ya gang lam lam an singai si councillors thei ya tok gang huk gai si nyi bai se e teke. Kohima lai demonstration chingmai gangmai ka ya ba machami ceasefire sha kong nyu chanan hada pu hu nanglak thei yang ai du an sing nyek teke. Hada Nagaland mong ai districts thei kam ba gai si lai munyek len an tha si gang gong si kai ka han tan hu pa machami Kohima, Kiphire hada Tuensang thei lai sini nyai nya li han nang ka orange alert chu teke. Akashvani Kohima ka bu sinap pa sha chang abai do ba gai nyi ba na do i ka shu lok pa tan han.